Hi, outsiders. We are here with two special guests, as you can see. If you can introduce yourself. สวัสดีครับผมวอลวรรณรัตน์ครับครับสวัสดีครับผมยินอนันต์ครับ So let's start by talking about Jack and Joker. It touches a lot of serious and important topics. How do you think this has made an impact to the viewers, and what is the most meaningful message that you would like to convey through your characters? ก็ส่งต่อเมสเสจก็คืออยากให้คือซีรีส์เนี้ยคือตีแผ่แบบว่าเบื้องเบื้องมุมมองที่คนปกติมองไม่เห็นนะครับอย่างเช่นชนชั้นที่ต้องดิ้นรนแล้วก็ต้องทำเรื่องที่ผิดเพื่อแบบให้ตัวเองอยู่รอดในสังคมอะไรเงี้ยครับก็ตีแผ่เรื่องนั้นแล้วก็มุมมองทางด้านนักแสดงที่ผมสื่อออกไปเป็นตัวโจ๊กเกอร์ก็คือถ้าเกิดคนเราอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องก็จะสามารถเบ่งบานได้ในความเป็นตัวของตัวเองครับสามารถเป็นคนที่ดีได้ในแบบเป็นตัวของตัวเองครับ Just mention that because of the series Jack and Joker is try to let the audience see different sides Yeah. of life. Okay, so there's different categories because we are in life we have different categories, you know, and then we have like higher class, middle class, and lower class, and then sometimes in different classes of societies they might have to do things that might not be good or Yes. maybe bad things just to survive in that environment. Okay. So he was mentioned about that, and then he also acted as a Joker, which is he's playing a part that even though it's a bad environment, but if you choose the right role to play or the right person to be, can be a good person as well. Yes. Yeah. ครับก็ของผมก็คือตัวเนื้อเรื่องเมื่อกี้พี่วอลได้พูดแล้วก็คล้ายๆกันแบบนั้นแหละครับแต่ว่าในฐานะตัวละครแจ็คที่ผมได้ถ่ายทอดออกไปก็ก็สื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วคือถึงแม้ว่าตัวละครนี้จะอยู่ในคลาสที่ไม่ได้สูงเหมือนกันแบบในฐานะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นคนไม่ดีเสมอไปคือถึงแม้ว่าจะฐานะไม่ดีเราก็คือถ้าเกิดเราเป็นคนดีอ่ะเราก็จะเป็นคนดีของสังคมได้ He just mentioned that his role as a Jack. Well, Jack is not born in a rich family. It's a middle lower class family. Yes. But even though it's a middle lower class, he can choose to be good or bad. But the thing is all depends on if you choose to be a good person, you can be good even though it's not a good environment. So yes, it depends on the choice. The show had an open ending. What would you like to explore next in the storyline, and can we expect to see more in the future? ถ้ามีโอกาสก็อยากทำให้มันจบอะครับถ้าเกิดมีโอกาสจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าอนาคตเนี่ยอยากมีซีรีส์แนวไหนคือแนวหนักๆเนี่ยเราทำไปแล้วเราเลยอยากมีซีรีส์ที่แนวเบาๆบ้างครับแนวแบบว่าให้คนดูมีความสุขแล้วก็ไม่เครียดไปกับเราอย่างซีรีส์เรื่องเนี้ยครับ ครับไม่เครียดเกินไปมาออกแนวคอมเมดี้ด้วยป่ะ ใช่ครับแนวคอมเมดี้ฮะ Okay. He just mentioned that if he have a chance to continue to do a second part of it, he probably choose something which is not so serious or Yes. maybe not so dark in the sense that want something which is light, easy watching, and probably something fun, comedy Yes. a little bit on that as well. Yeah. นั่นแหละเป็นคำตอบมันก็คล้ายๆกัน Same goes to him as well. Okay. And we're now in Milan for your fan meet. How do you feel coming back to Italy, and what do you love the most about it? ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้กลับมาอิตาลีอีกครั้งแล้วก็แต่ว่ามาในเมืองใหม่ครับตอนแรกเราไปแถวโรมครับซึ่งผมก็ชอบอิตาลีอยู่แล้วเพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะยุคเรเนซองส์แล้วก็ส่วนตัวชอบลีโอนาร์โด ดาวินชีอยู่แล้วครับก็เลยได้มีโอกาสได้ไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดูผลงานสิ่งประดิษฐ์ของเขาต่างๆครับก็รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มาอิตาลีครับ He said he's very happy to be back here in Italy once again. But even though the previous time we went to Rome, but this time it's the first time to come to Milan. Yeah. And then he said he's he's a person who like really enjoy reading historical back in Renaissance days. And then he's a big fan of Leonardo da Vinci as well. So he said he's very happy to be here and then to see all the works and then to see all the historical sites as well. ครับผมของผมก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับซึ่งผมรู้สึกว่าพอมายุโรปอะสไตล์การเที่ยวก็จะเป็นการชมสถาปัตยกรรม ชมงานศิลปะชมมิวเซียมเป็นอย่างเงี้ยปกติแหละแต่ว่าอย่างอันนี้มันพิเศษที่
คืออย่างเมื่อวานมันเป็นวันที่ฟุตบอลเนาะ อ่า ของมิลานอินเตอร์มิลานแข่ง อืม แล้วก็เลยได้เห็นว่าคือประชาชนเนี่ยแบบผู้คนที่นี่เขาก็มาเฉลิมฉลองมาแสดงแบบ power ของเขา ครับ ออกมาซึ่งก็แปลกใหม่ดีได้มาเห็นบรรยากาศที่แตกต่างครับตื่นประทับใจ ครับ It's the first time for him as well, and then normally he comes to Europe, he will definitely go to museum, from Yeah. art galleries to look at some of the historical sites. But this time it's very special for him because when he arrived yesterday, there was a football match. Yeah, there And was. And he really, he was pretty amazed with the fans, the Yeah. energy of the fans, the power that they cheer up and stuff like that. So it's the first experience for him, and he really enjoyed that as well. And last, our brand question, which is based on the name of our site, Outsider. We view that as being out of the ordinary and unique in the best way possible. So, what do you think can make you an outsider in life and as an artist? ผมก็รู้สึกว่ามันก็ต่างกันในการใช้ชีวิตกับการทำงานนะครับ ก็ถ้าเกิดการทำงานเราก็หลักๆเราก็คือนักแสดงแล้วก็มีร้องเพลงมีทำโชว์บ้าง แต่ว่าในชีวิตประจำวันเราก็อาจจะทำงานอดิเรกที่ชอบฝึกอย่างผมเนี่ยเล่นดนตรีแล้วก็ปั้นเซรามิกทำงานศิลปะอะไรต่างๆแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมาบรรจบกันเองในสาขาต่างๆครับในการทำใช้ชีวิตประจำวันกับการทำงานเนี่ยการทำงานอดิเรกบางครั้งก็ฝึกทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ฝึกฝนในการทำงานด้วยเหมือนกันผมรู้สึกว่าในสองอย่างเนี้ยมันรวมเป็นเอกลักษณ์ของตัวผมไปในการทำงานด้วยครับ So he said in regular life, for him, in normal days, he will do something that he enjoys doing it, and then some stuff like making ceramic and all these Yeah. artistry things. But then as an artist, he have to perform, singing, and acting as well as the role or the part that he received. But the thing is that he mentioned that actually both things is kind of like it kind of combine together, Yes. and it helps each other as well. When he try to do all the ceramics or do art things, it helps him to concentrate better. Yeah. And that helps with the acting part and the singing Yeah. part, entertainment part as well. So is that actually both of them just help each other and make it better as a better version of himself. And also, I think that concentrating, especially in those kind of stuff, can help, as you said, in acting. Like, for example, with workshops, they do like prepare the roles, so you get the help from that to concentrate during workshop as well. ของผมก็จริงผมรู้สึกว่าผมอะจริงมันแตกต่างแหละถ้าเกิดมองตามมุมมองมันแตกต่างแต่ว่าก็พยายามจะทำให้มันไม่แตกต่าง เพราะว่าคือเราก็เป็นเราทั้งในบทบาทนักแสดงแล้วก็ในชีวิตจริงนี่แหละแต่ถามว่าตรงไหนที่มันแตกต่างก็คือโอเคเรามีผู้ติดตามมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งบางอย่างที่มันเซนซิทีฟเราก็ต้องระวังให้มันมากขึ้นมันก็จะมีพาร์ทนี้แหละครับซึ่งถ้าเกิดเราเป็นคนธรรมดาเราไม่ได้เป็นนักแสดงอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเซนซิทีฟแหละแต่ว่าใครจะมามองเห็นแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกมันผิดกฎหมายเราก็ทำแต่ว่าพอมาอยู่ตรงเนี้ยก็ต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกคือพอมีคนตามเยอะเราก็บางทีสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ I just mentioned that actually for him, both sides, as a regular person, an outsider, and an artist, as an entertainer, basically he tried to be as real as possible, as like normal person, like the real person of himself. He tried to be real and be authentic, even though it's entertainment or himself. But then the difference is definitely there's a difference between a regular person and an artist. Yes, of course. So as an entertainer, as an artist, when he have a lot of followers, what he have to be careful is just that the things that he say or his action and stuff like Yes. that you have to keep in mind that he's a role model. He's a public figure right now, so you just have to be more concerned about things and how he carry himself. That's the difference for him as an outsider and an entertainer. Yes. And also, is that difficult to keep, like, also concentrating in what you say and how to put yourself out there as an artist? แรกๆเรามาจากประชาชนเนี่ยผมว่ามันก็ยากอะช่วงปีแรกแต่ว่าพอเราทำงานกันมาสักพักนึงแล้วก็เลยเริ่มรู้แล้วก็คิดเยอะมากขึ้นมันก็เลยไหลมาเป็นชีวิตประจำวันเลยครับก็เลยตอนนี้มันก็ไม่ได้ยากเย็นเลย ก็คือเราได้โตมากขึ้นนะครับพอเราโตมากขึ้นเราก็พอรู้ว่าเราเป็นยังไง
He said, well, at first it's tough. At first it's tough because he's just a regular person, normal person. He doesn't think that much. But after a while, working in this industry and have a lot of fans, followers and stuff. So he tried, I mean, he makes him think more. Yeah. And then when he think more, it makes him more mature. So this is totally fine. If you can say hi to our readers and viewers, obviously, all your fans, and if you can try to say something in Italian. Ciao outsider vi chiamo War มีเกมโมยิน ti amo gracias โอเคเก่งมาก